May samet kadigiti dua sospek iti ng paltog iti may sa kandidato para kagawad iti barangay election na arestar iti Banggedabra. Report ni Bridget Mayor. Babayan ti bilag ti warrant of arrest. Inarestar ti kameng ti Police Provincial Command ken Kapulisan ti Lagayan. Ti 34 ket upat ti tawen na ni Christopher Andres Vista, residente ti Barangay Pulot, Lagayan, Abra. Ni Vista ti may tudtudo amay sa kadagiti sospek ti nakapapatay ti imandidato a barangay Kagawad ani Silvestre Donato idi October 16 itay na panatawen. Nakemeg ni Vista iti barangay Dangdanglab, Bangged Abra, naala iti ikot na ti kalibre 45 a paltog ken narway a bala. 2 days ago, kung nadangan na saitan dahil ito yung Dangdanglab, damat yasits tayo dyan, nakikoordinita iti Abra PPO, kini DPDO, Colonel Mayamus, pandamot kinita. Positive matadaison. Malagip anatadtad ti tama ti bala ti kalibre 45 a paltog ti biktima ani Silvestre Donato. Napanlaing nagkayo ken nagpakan ti baka iti kaparangan ti Sitio Kalungbaya, Barangay Pulot ti biktima. Idi inasetgan ti dua sospek sada pinaltupaltugan. Riri iti dagati kinumpirmaran ti hepe ti kapulisan a motibo ti krimen. According to the witnesses, dua da idi. Dadya may nga suspect at large Jiho Ariola Sindon, taga Pulot Matlaan. Ngem pinaglikudan ti sospek nga da partisipasyon na iti krimen. Basar ken kuana, awan ti Riri da iti biktima ken saan na maaramid ti pumatay. Dalam mo amam da wana mo di nga pasamak mas dawan na ron lang. Na-turn over iti korte ti sospek ken maidalan ti ballistic examination ti paltog. Sapsapulen met paylaing ti kapulisan ti maysapay a sospek akaraman iti warrant of arrest ani Jeho Sindon. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.